Tiprasa wngya khe ba kungthai bara rokni kwpalni birman kaklangliya. O kwpalni birman bophuru kaklangsinai? Hai khe mang de chini Tiprasa kungthai bara rok kwpal birman manwi tongsinai? Haino hai Moiser News ni bisingtwi norokni bwskango mangpili tubui tongo. Bisi kwdwkma romwi khorokthamni buma sak hamya wngwi bwsai bwsarokno swngcharo yakarwi kwlangkha. Thwinaini mung wngkha Banerjee Kanna Molsom, bwsaini mung wngkha Ditya Bhagya Molsom. Chwrairok rwng swrwngma jora rwng swrwng manliya, ma chaya ma nungya wngwi oroi poroi khe mwnago kwlailaijak. Bupha tongwibo chwrairokno kaham khe naikol manliya, belai kheno jwngjalo kwlaijak. Thai Udaipur hangkhorni Killa RD block bisingni Darjeeling Molsom kami. Phaidi hinkhe maya gwnang Tiprasarok je mansak twi borokno chubalaiano. Hamo ha no pang atumo? Mo kainopo. Oh, arming amo? Arming Samir. Oh. Kum jikam ta? Kum thum kata. Oh. Hai, nang nu te kwtwng mo si? Nang nu te thita. Oh. Amo i thoni nai thimo? Arko te cancer rachang amrung kan. Oh. Athiloi khanin mo achang mane, thingai ma mlok sin? Thia mlok, thiho la mlok, amo doctor kai mir en kom thathai ma. Nung te atagang kakan kakan manang miri en? Doctor Udaipur ngai kan, Agartala ngai kan, amo je kainai rwng tong nung te ram ngai khi ngai jor ni bong ni ngai hol nga nam ngai kan ngan kai roi baire ngai mir en thai mung ra amo, achrai sum paisa nei mung nung te kai ram kai khe ahai chul ta tok dam thai kai ma kai nu. Oh, nang ram ngai nang khit ngai pheng nang jor jau ta. Oh, kai jor jau ta. Oh. Nung te nang bo te hitun matho kakan mo om? Kai po a i osi che ma bi osi ata khom achuk thamak arphu om atak so thing arphu tha tha thai ma. Oh. De sum paisa ngai te khane mo nang mi wang sin atumo, hi nang indong gan atumo paisa ngai ami wang nin machingo thumor swngai, rchonin, nang omsin, atumo ami wangsin paisa. Amo kaima chi rwng kaino mumi nilungai kainang lo sin amangai kan kaisi isin. Amo nilungai kaima munung che batet kongai kai jor sin che khuk jor ngai chi kaiman chi kai thai kai jor sin. Nung te soi ngai ter chuk manang nana? Soi chuk kai nanang. Soi khom chuk nang nana? Nung te hi sakan atumo nangna chang sin atumo nangna jai ok hi, hai kan. I je ano mi je rwng kai na mumi bwk bwk ka kai nang i atu mi hor te chuk pui te ha i chali ma. Ai jai, nana jai je mangai su kumpa sot po to nung te na. De nang nu ai thi haji kama sot ta? Kai nu ai thi hi January 2 tarik kan ai thi akun nin to. Nung te nang pokhom paisa ngai, sadek ami wang thai mo? Mi wang thai ma arphu om nung te. Nung te lekhong ai te nang la prim? Ri thai kai ung kai nu koma thita, te sikum kai no rung kai no pokom si om te kiu le kiu man ri thai kai mung ko kai no nu le kai ni kon. Nang te haji ka jrom na prisla? Kai ma 9 pass. 9 pass. Class 10 ni tung slam na? Oh. Te matang te haji ka mo na prisla? 8 jero. 8 jero. Ka school kan na pri? Hi ko kan ngan ka pri. Oh. Hi khor mi ngamo? Darjeeling. Darjeeling. Te nang mami te ka kan mana pri? Terpo school kan. Oh. Class 9 pass nin, 10 jora lui nin, namong ta. Oh. Nunu ai thamak to sik nin mo? Oh, kunu ai thamak, kaino rung, nung te kaino jai lom oma, chu kom otho lom oma, nung te kaima to kom tho kana, ang ta nung te pri thai kani. Oh. Nunu ai thamak jik kum ka mata? Kumrungo ka to kunu ai thamak. Oh. Kumrungo ka koi jonin athita na? Athita. Nung te hino no pote amar mi? Arming Samir. Nang mate? Kerming ha Jarisum Molsom. Nang de narmi? Jaridan Molsom. Nang de nang bokhom sede kon kom thuthai mak na? Oh, thuthai mak. In mun ngai te nang nai mo palang ngai? Nai, nai ung ni nga khan kai in. Na rung ngai te nang na jung mo? Kai no jung. Rung ngai khom nang na jung? Oh. Te hamoi kan chon ngai kan khrem nang in sin ta ro, ro hong nung te? Ro hong nung te a i ang khan mi in ngai kan kai ro chin thoi bu ngai kan te.